Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cheraigai ni arombete rwang'i rwa guchunkuna unkumania niru EACC kwija na mpwi kauntini ya Meru kuthingatira milioni 750 iria ciarikithirue kuura ni Auditor General. Cheraigai, uria niwe munini wa kamiti ya mathabu ja mwingi, augite yendekithia riri nirio baejene kiri kaunti cionthe iria ciandikithitie kuura kwa mbecha cia mwingi. Ni acokete ameneria ngavana Kawira Mwangaza gwata MCA baria batikumugwata mbaru mirandi ya witi na mbere na mirandi iji ikurukitue kiri mbanjeti. Augite kuri na bata ya ngavana Kawira guciumiria kiri seneti kenda gucokia biuria bibi. Anthony Kathenya na rugono ruu. Mwikariri giti wa kamiti ya kurungamira thirikari ja matura bungeni ya Senate, Abbas Mohamed, riu aruga kamitine yae ikielekera kaunti ya Meru nyuma ya mambura ma Easter gucunkuna uma kethirwa MCAs bamwe ba kaunti ino kabakwima maendeleo ni Gavana Kawira Mwangaza. What we want to do is actually to meet the governor, Her Excellency Mwangaza, the deputy governor also will meet him, and the assemblies, especially we will be visiting all the wards that have complained that they are not receiving any development funds. Senator Abbas aruga kiri ndiungo ino bakarania na akari ba kaunti ino kiri njira imwe ya gucaria mwerekera kiri thina ino. For reasons best known to the governor and her team, we'll be making a public presentation to know the matter, the truth of the matter, so that at least we'll be able to sort out this problem immediately. Kuringana na Senator Abbas, mbeca cia kaunti ya Meru ni ugoti bwa akari ba kaunti ino, na ni atia anene muno MCAs kwimwa maendeleo nontu bwa murungamo wao wa gisiasa. Actually, this is what we use, the taxpayers' money, and all of us are taxpayers. So whether I support you politically or not, every Kenyan has a right to get development. Therefore, it is not the governor to decide where to support and where not to support. The MCAs have the right to complain and to at least to talk of their problems because they represent the public. And therefore, we appreciate for them to notify the, and you know, the Senate is actually where they need to inform everything, because Senate is actually the place where all matters concerning the county is being decided. Seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, na warigwa ni makosa manene muno Gavana Kawira Mwangaza kurega kuingia miradi ya maendeleo iria itukitue no MCAs baba. Ikiwa gavana yote katika Kenya, kulingana na mpaka gavana ya Meru ama gavana yote ya kaunti yoyote 47, hawezi fuata ile maamuzi ya county assembly. Hiyo ni kinyume cha sheria, ni kinyume ya kikatiba, na bunge la county iko na uwezo kushinikiza na kusisitiza kuwa gavana lazima apitishe zile projects kulingana na budget, si kulingana na sura ya MCA ama msimamo wa kisiasa wa MCA. Amwe nogu, o kagita ka Cherargei ni arutie obisi ya EACC na DCI kuthithia ucunkuni nyuma ya ripoti ya mutari munene wa mathabu kwonania kwina kigina zaidi ya milioni 700 iria itikumenyekana buria itumikite kaunti ya Meru. Mimi kama naibu wa mwenyekiti wa masuala ya ukaguzi katika bunge la Seneti, ni lazima EACC ama DCI wafanye ile kitu inaitwa forensic audit kulingana na hesabu, waone hizo pesa nani alichukua, kwa sababu pesa ya umma haiwezi potea hivyo. Labda kuna makampuni na watu binafsi ambao wamepora hizo pesa. Kupotea zaidi ya 700 million si pesa kidogo, ni pesa mingi sana, na tunatarajia EACC na DCI wafanye uchunguzi na wale ambao wamehusika kwa uporaji hiyo zaidi ya milioni 700 katika kaunti ya Meru. Na tumeona kaunti zingine wafunguliwe mashtaka. Unakumbuka wakati ingine Kiambu walipoteza pesa kama hizo, watu walishikwa wakafunguliwa na mashtaka na tume ya kupambana na ufisadi. Ikiwa mkaguzi wa hesabu ya serikali amepata hiyo makosa, Auditor General, kuna mtu anatakana kushtakiwa kwa sababu ya uporaji na ufisadi. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.